¿Qué tal amigos? Bienvenidos a otro video de este canal. Ya tenemos a la Xdobo 1983 Plus, así que si quieren conocer todos los detalles, quédense hasta el final del video. ¡Comenzamos! Bien amigos, pues vamos a conocer sus características y lo primero que vamos a notar es que tiene una potencia de 80 watts y vamos a tener Bluetooth 5.2. Si le damos vuelta a la caja, podemos ver que nos muestra ya igual Bluetooth 5.2. Vamos a tener una duración de batería de 8 horas. Ya después vamos a ver qué capacidad tiene. Vamos a tener entrada USB para tarjeta micro SD también. La resistencia al agua va a ser IPX6, así que va a resistir chorros de agua o una lluvia más o menos fuerte, moderada. La potencia 80 watts, como ya lo habíamos visto. Vamos a tener bajos profundos, función de power bank, botón de ecualización y vamos a tener tecnología TWS por si queremos vincularla con otra bocina del mismo modelo. Y bien, así que vamos a hacer el unboxing para ver qué nos incluyen en la caja. Y aquí ya lo primero que vemos es el cable auxiliar. También vamos a tener el cable USB a USB tipo C para cargar la bocina. Y vamos a tener una correa, amigos, para poder transportar la bocina. Vamos a ver si abajo está el manual de usuario. Vamos a sacar la bocina. Y aquí tenemos el manual de usuario. Como ya les he comentado siempre, les recomiendo que lo lean para que vean qué funciones tiene esta 1983 Plus. Ahora sí, vamos a desempaquetar la bocina. Y wow amigos, miren nada más, está preciosa esta bocina. Todo el material alrededor es de silicón. Aquí tenemos esas patitas para que no se esté deslizando la bocina. La rejilla, amigos, es de tela, se siente muy bien. El grabado de Xdobo es como de al colchoncito o bonito, se siente bastante bien. Aquí vamos a tener los botones de función, el de encendido y apagado, M para cambiar los modos, el botón de ecualización. Este va a ser para el TWS para sincronizarla con otra del mismo modelo, play y pausa, y los botones de volumen. Aquí a los costados vamos a tener estas argollas para poder ponerle la correa que ya nos incluyen. En la parte de atrás vamos a tener también esta rejilla de tela. Y aquí tenemos el tapón de sellado. Vamos a ver. Está muy dura, Ahí está. Luego tenemos el puerto de carga tipo C. Vamos a tener una ranura para micro SD, una entrada para USB tipo A y la entrada para el cable auxiliar. Pues la bocina, amigos, se siente bastante bien, de muy buena calidad, Está muy atractiva, muy robusta, se siente muy resistente. Y bien, pues ahora vamos a pasar a encenderla, amigos, para probarla, a ver qué tal suena. Down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe. I was lost until I found that I'm invincible. Nobody gon' bring me down.
amigos, pues la bocina tiene una excelente calidad de audio. Tiene buenos agudos, buenos medios, no lastiman, que es lo importante. No te lastiman, no es un sonido así muy chillón. La verdad que se escucha bastante bien en ese aspecto. Las voces se escuchan claras, nítidas. Los bajos, son profundos, amigo. Tiene buena potencia de bajos. Respecto a su rango de 80 watts, ¿verdad? Pues hay otras bocinas de Xobo que tienen más potencia de bajos. Pero esta tiene unos buenos bajos profundos. Y si gustan, amigos, podemos compararla con la X8 Plus para ver cuál tiene mejor calidad de audio y mejores bajos. Pues la X8 Plus también es de 80 watts, así que después haremos una comparación para ver cuál suena mejor. En cuanto a la batería, amigos, ya me dijeron de cuántos miliamperes es de 10.400 miliamperes. ¿Por qué digo que ya me dijeron? Porque en el manual no lo dice, así que tuve que preguntar a los de Xobo y me dijeron que es de 10.400. Así que vamos a tener una buena autonomía en esta bocina. Si tienen alguna duda o pregunta, amigos, ya saben que me lo pueden dejar abajo en los comentarios. Y si les interesa esta bocina, también les dejaré el link de compra en la descripción. Así que, amigos, si les gustó este video, ya saben que le pueden dar like. Y si es la primera vez que ves o ven este canal, les invito a que se suscriban. Saludos a todos y nos vemos en el próximo video.